Ngapa ya nandur jeplak maco banget? Nandur jeplak maco. Udah siang ini ya, belum masak. Mau masak ikan asin aja lah, mau masak kebon. Yot, Yot. Nih, sini dah. Yot. Iya, ngapanya? Itu laki lu no di kebon, kesian. Belum dibawain nasi, udah siang. Oh. Perutnya udah perih dia, kesian liktik. Ini mau masak apa emang itu? Ikan rebon aja sono buat laki lu. Ikan Di warung, iya sono no beli di warung Teh Ikman no ikan rebon. Ya udah dah. Ada sama dia mah. Iya, ayo jalan beli dulu dah. Iya udah sono beli dah. Udah siang, kesian laki lu no. Beli, Bang Asep. Iya, beli apa, Pok? Beli ikan rebon dong. Rebon berapa? Ada nggak? Ada. 2.000 aja. 2.000. Apa lagi? Udah rebon aja. Rebon aja. Sama Kak Koneng. Nih, Nah, plastik-plastiknya. Pak, ya. Tumben ada di rumah ini. Tumben ada di rumah. Ke depan. Kasih ya Kang. Kayaknya. Kerasnya. Dan, woi, nah, masih macul aja lu. Iya. Udah siang inilah. Iya. Lu kagak makan? Ntar, bini gua katanya mau nganterin ini. Oh, jam segini belum datang juga. Waduh, kebenaran ini. Gua numpang makan ya? Hah? Numpang makan. Tuh lu makan. Enak banget lu makan. Gua aja belum makan, numpang makan. Udah. Lu dari mana? Biasa, muter-muter aja gua mah. Muter mulu kayak ganti lu. Weh, ganti nih macul lu. Nah, gua aja habis macul, macul lagi. Wah, Oh, jadi lu nungguin nasi dari bini lu? Iya, gua nungguin nasi. Ya udah dah, gua kalian numpang makan ya. Tenang. Ya. Kan mah. Sebentar gua. Beli apa yang bagus, sendal? Ini udah 2 kali putus. Tuh, bini gua. Nah, Bang Coco. alhamdulillah. Ada Bang Coco ini. Iya, itu romannya rantang enak amat itu. Nih, Gua aus. Ceceker gue hitam banget. Nah, ini romannya satu doang ini. Piringnya. Bang, itu kakinya semut mulu itu. Buset, iya, semut lagi aja. Woi, beneran semut ini mah. Pindah, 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 Cok. Yuk, adem yuk. Ayo. Oh iya, itu adem itu bener. Buset, semut tangerang. Ah. Udah capeknya. Nih, Kaki makan gua dulu pada dah. kebel. Lah itu piringnya mana lagi? Nggak ada. Bawa satu doang, orang nggak tahu ada Bang Coco di sini. Ya, Ya, Cok, gimana, Cok? Lu makan pakai apaan Buset, ini? rebon lagi. Waduh, Bon. banget lagi nih rebon. Ya, dia cium-cium jorok banget lu. Tuh. Wah, ini gua jadi makan pakai apaan? Nah, lu metik daun talas di sana noh. Buset, yang bener aja lu makan pakai daun talas. Lalu mau makan kagak? Mau sih. Udah buru buru buru. Soal gue tungguin. Udah mentik dulu nih. Nih, ayo bawa pisau nih. Buset, kayak Doraemon. Ya udah. Udah, udah, udah. Lapar lah. Gara-gara si Coco. Sian dia ya. Dulu dah. Bininya jauh, orang tuanya jauh. Ini Waduh, kebangetan banget dah si Duren. Masa gue suruh makan pakai daun talas? Biarin dah daripada gue lapar. Tuh, daun talas udah pada layu, bodo amat dah, gue makan aja dah. Ya udah itu. Udah itu Bang pakai gituan makan. Sumbrah namanya juga hidup di kampung. Lah, gue nggak nyuci tangan ini. Cuci lah. Udah itu sehat. Alhamdulillah, alhamdulillah ya dah. Jangan banyak-banyak sarang paro. Bagi-bagi, ayo nggak tahu ada Bang Coco, dikit doang jadinya. Nih, lagi nih lu. Nasi udah. Dingin banget. Woi, pada ngapain lu? Ini lagi makan, Bang. Ya ada Bang Cakra lagi. Waduh. Bang, Kagak, gua mah habis makan, masih kenyang. sama iya. Lu makan Makan, pakai apaan launya? Rebon ini. Bon. Saya lalu pada diaurin begitu rebon itu. Lah iya, orang rebon Makan mah apa diaur. enak diaur-aur. Iya. Yang begini gayanya. Iya. Bang, makan. Udah, gua mau udah makan. Ya iyalah. Udah, gua mau ke sono dulu nih. Ya udah, Bang. Ya. Ya, maaf nih ya. Oh, udah pokoknya. Ya, Ya, kaki Bang. Standar tuh. kata motor. Bismillahirrahmanirrahim. Bang Beko, lak-lakan lu ada aja. Segala orang pakai standar. Kali motor. Enak baca. Lebon diaur-aur. Gue banget makan setengah bentet. Ya, lu nggak makan ya? Enggak udah, emang udah makan. Cuma nasinya dingin. Oh. Assalamualaikum, Om Ina. Waalaikumsalam. Bang lewat nih. Dari mana lu? Oh, no, dari itu tadi kita ngeliat ini no, si Duren, si Boyot sama si Coco lagi pada makan enak banget di tengah sawah no. Iya, emang gue suruh nganterin lakinya bawa nasi. Oh, pantas. Kasian, Oh, lakinya set, dari kayak pagi. iya, tak kayak orang kelaparan no, makan. Iya, orang udah lapar dia emang dari pagi belum pada nyarap itu dia. Makan ikan rebon, launya. Iya, gua kasih ikan rebon emang. Kayak habis sama dia jaur-aur ikan rebon. Aur. Iya. Oh, buset, bener-bener tuh mantu, bener itu. Ya iya tadi lu lihat aja no, jaur-aur ikan rebon sama dia. Buset, Udah kita mau ke sana. Kagak ngendahin gua bener-bener tuh mantu ya. Waduh, kudu di ini mah diontrok nih mantu begini nih. Nggak bener nih mantu. Buset, gua masak capek-capek makan sama rebon pakai di aur-aur. Sombong banget nih mantu begini, enak gua paranin ya ke sawah nih. Mantu, buset, bener-bener amat lu ya. Wah, lah itu emang apa itu tadi? Si Cakra ngomong-ngomong gua katanya kasih makan sama rebon di aur-aur. Emang diaur-aurnya. Gua mah kagak berani sama mertua dah. Lu jelasin ya. Makan rebon memang diaur-aur. Kalau satu-satu begini nggak enak, diaur-aur. Nah, Oh, itu jadi bagaimana itu jadinya? Jadi aur-aur makannya biar Maksudnya enak di diaur nasi. gini, Po. Bukan Maksudnya dibuang. tuh, bukan diaur-aur di tanah. Bukan di tanah. Waduh, Biar aurnya di si Cakra. nasi. Dia ngomong katanya kalau makan mah dikasih rebon di aur-aur, dia kata gitu. Udah jangan percaya, udah Bang Cakra memang dia begitu tukang orangnya. kibul, dia Kagak ada pegawaian dia mah. Waduh, bener.